Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, untuk minggu ini kita akan continue lagi dengan topik 7 tapi untuk bahagian B, part B, di mana untuk topik 7 ada 5 subtopik sebelum ni korang dah belajar berkaitan dengan subtopik 7.1 hingga 7.3 Jadi minggu ini kita continue dengan 7.4 dan juga 7.5 di mana 7.4 berkaitan dengan transmission media, manakala 7.5 berkaitan dengan communication protocol dan networking standard Okey, jadi objektif pembelajaran ataupun learning outcome bagi subtopik ini di mana di akhir kelas nanti pelajar dapat membezakan antara beberapa media perhantaran fizikal. Yang keduanya, pelajar dapat membezakan antara media perhantaran wireless transmission media. Dan yang terakhirnya, pelajar dapat menerangkan pelbagai jenis piawaian dan juga protokol dalam komunikasi rangkaian iaitu network communication standard and protocol lah. Okey, terms yang korang kena tahu apabila kita sebut berkaitan dengan network and communication iaitu client dan juga server di mana kalau kita nak menghantar sesuatu data ataupun maklumat melalui rangkaian, melalui internet contohnya. Jadi kita kena ada client dan juga server. Okay, di mana client dan server dia ada fungsi-fungsi yang tertentu yang berperanan untuk memastikan kita punya data ataupun information yang kita hantar melalui rangkaian, tak kisahlah rangkaian melalui wireless menggunakan wifi ataupun rangkaian menggunakan wire lah, guna local area network dan sebagainya, kita memerlukan client dan juga server. Jadi client dan server ni di mana client ini kita kenali juga sebagai workstation, station kerja lah. Dan client ini dia berfungsi sebagai di mana komputer that request network resources or service. Maksudnya komputer ni dia meminta sumber ataupun perkhidmatan melalui rangkaian. Okay, jadi client ni dia boleh request daripada server apa yang kita nak data daripada server tersebut. Contoh yang paling mudah yang korang boleh lihat, contohnya korang menggunakan learning management system iaitu platform Outer untuk proses PDP secara online. Jadi simpanan segala data ataupun maklumat yang korang ambil daripada Outer itu adalah daripada server yang berpusat di PTM UTHM, di mana pusat teknologi maklumat PTM ini yang akan kontrol overall yang ada dalam server. Dan untuk Outer, kalau korang perasan di muka hadapan antara muka Outer tu dia ada dua cawangan induk parit raja, maksudnya cawangan main cawangan, dan juga dia ada satu lagi cawangan paguh. Jadi untuk mengelakkan traffic jam di mana terutamanya bila kita nak buat assessment secara online, contohnya final exam secara online dan juga test secara online, di mana bila sebelum ni PKP kan, korang tidak boleh menduduki ataupun mengambil ujian secara fizikal, peperiksaan akhir secara fizikal korang kena buat secara online final exam. Jadi untuk mengelakkan traffic jam berlaku ketika korang menjalani final exam tersebut, kita menyediakan dua server di mana dua server ini satu berpusat di Parit Raja dan satu lagi berpusat di Paguh lah. Okay, jadi ada dua server yang akan menyokong untuk sistem Outer. Itu yang kita sebut sebagai network server lah. Di mana network server ni komputer yang menguruskan dan menyediakan sumber dan perkhidmatan rangkaian kepada klien, kepada pelanggan lah.
klien ni student lah, student yang guna. Dia masukkan username dan password melalui sistem outer, kiranya student tu dikira klien lah. Sama juga lecturer pun dikira klien. Okay. Dan kebiasaannya ianya mempunyai lebih banyak kuasa pemprosesan, memori dan juga dia ada hard disk space. Maksudnya ruang cakar keras daripada pelanggan lah. Dan run network operating system ni, di mana sistem pengendalian rangkaian ni dia boleh menguruskan bukan sahaja data tetapi juga pengguna, kumpulan, keselamatan dan juga aplikasi yang ada pada rangkaian. Dan server juga ianya mempunyai keperluan yang lebih stringent, maksudnya lebih ketat, di mana prestasi dan kebolehpercayaannya yang tinggi lah. Jadi nak memastikan data yang kita masukkan dalam outer, contohnya server yang outer tu dia reliability-nya adalah tinggi, kebolehpercayaan dan juga prestasinya tinggi lah. Okay, ini adalah visual gambaran di mana hubung kait antara server dan juga klien lah. Okay, kalau korang imagine klien ni adalah korang lah ketika menggunakan sistem outer. Okay, dan korang akan request kepada server apa yang korang nak view dalam paparan outer. Contohnya korang nak korang nak download nota daripada menu learning materials. Jadi dia akan ambil daripada server yang berpusat di PTM UTHM lah. Okay. Okay. Okay, ni gambaran client server architecture yang korang boleh lihat. Hello guys, I am a bot and welcome to our channel Bot Engineer. Today I come with a new topic, client-server architecture. In this session we're gonna discuss on client-server architecture and its types. So without wasting our time, let's get started with our today's topic. Client-server architecture. Client-server architecture is a distributed application structure that partitions tasks or workloads between the providers of a resource or service, called servers, and service requesters, called clients. In client-server architecture, the client requests a resource and the server provides that resource. A server may serve multiple clients at the same time while a client is in contact with only one server. It is a general-purpose architecture where client requests for any kind of resource or data to the server. These both client and server are connected to each other via Internet. Server intercept the request, process it and fetch data from the database and send it to a client in form of response. Database is the place where the actual data and information are stored. There are three types of client-server architecture. One-tier architecture, two-tier architecture, three-tier architecture. One-tier architecture. One-tier architecture is that where the client, server, and database all reside on the same machine. Anytime you install a DB in your system and access it to practice SQL queries, it is one-tier architecture. For example, while creating a web application by Java programming language, we have installed Apache Server and MySQL database within our machine to run our web application. We don't need extra physical server and database outside our computer. Two-tier architecture. The two-tier architecture is that where presentation layer runs on a client and data is stored on a server. In this architecture, a client requests for data or resources to server and server process that request. In Tier 1, our client resides in Tier 2 server and database occur. These both tier are communicate with each other through the internet or any network. This structure is quite easy to maintain and modify. The communication between the client and server in the form of request, response and messages transfer is quite fast.
The major drawback of this structure is, if the client nodes are increased beyond capacity in the structure, then the server is not able to handle the request overflow and performance of the system degrades. Three-tier architecture. The three-tier architecture has three layers, namely client, application, and data layer. The client layer is the one that requests the information. In this case, it could be the GUI, web interface, etc. The application layer acts as an interface between the client and data layer. It helps in communication and also provides security. The data layer is the one that actually contains the required data. This architecture contains an application layer between the user and the DBMS, which is responsible for communicating the user's request to the DBMS system and send the response from the DBMS to the user. The application layer, also called business logic layer, that processes functional logic, constraint, and rules before passing data to the user or down to the DBMS. Three-tier architecture is the most popular DBMS architecture. The main goal of three-tier architecture is to separate the user applications and physical database, program data independence, and support of multiple views of the data. So that's all for today now. I hope this video is informative to you. We will come. Okey, jadi tadi dah diterangkan berkaitan dengan three-tier architecture dalam client server architecture lah. Jadi korang boleh tengoklah dia punya bagaimana architecture rangkaian antara client dan juga server